Ladies and Gentlemen, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen React hier auf Pizmeet TV. Heute mit dem Sebastian, dem Christian, dem Jonathan und mit dem Peter. Schön, dass ihr eingeschaltet habt. Und heute schauen wir uns an, ganz viele von euch haben es vorgeschlagen, die Exploding Glitter Bomb 4.0. Dass das immer noch weiterentwickelt wird, ist crazy. Ja, Marc Rober hat da ja zugeschlagen. Mal haben wir uns auch schon die Folgenvideos zu angeguckt und er hat es weiterentwickelt. Und ich hoffe auf unterhaltsame Shots. Irgendwann ist Status 1. Nee, 1. Ja, ich sehe jetzt zerspringende Scheiben, also. This guy stole a package from my car, and a different guy stole my package from a porch, and he's about to open it in his car. Hello. What he doesn't realize is this is the fourth generation of a new and improved custom-built bait package that is recording him on 4 phones and just released a pound of the world's finest glitter, and he's about to discover the other 5 new surprises for this year. Now, Und der Stinktiergeruch noch, ne? Isn't it a bit excessive to spend the last 4 years of your life trying to engineer the perfect revenge for porch pirates just because someone stole your package a few years ago and the police wouldn't do anything about it? And to that I say no. And I'm gonna keep doing it every Christmas until we can make a dent in the 2 million packages that are stolen from porches every year. Plus, it's become such a delightful engineering challenge for me to try and think of all the different ways that we can upgrade in den USA. Das ist da halt irgendwie gelebt. Na, was heißt, das machen die hier auch teilweise? Das nur, wenn du das halt permittest. Nee. Sonst werden sie es ja, also wenn ich mir überlege, dass, also die. Ja, gut, das aber dann kriegst du das von Amazon halt wieder. Das liegt wahrscheinlich auch am Druck überhaupt der Zusteller, aber ich meine, hier schellen die nicht mal mehr bei den Nachbarn, die im 3. Stock wohnen. Und dann gehst du vom Haus, von der Haustüre wieder den Weg zurück, machst das Tor zu, gehst zum nächsten Haus und klingelst da. Nee. Das schaffen die halt gar nicht mehr. Ja, nee, aber dafür gibt es dann halt entweder in Deutschland, kommt es dann halt dafür in die Packstation oder halt. Packstation habe ich mal nachgeguckt, da laufe ich von hier aus 40 Minuten hin. Wenn du dann so ein Paket hast, was 5 bis 10 Kilo voll. Nein, danke. Und ich glaube, die müssen auch einen gewissen Prozentsatz, müssen die, meine ich, auch ausgeliefert haben. Die können nicht einfach quasi alles wieder mitnehmen. Ja, aber wenn die nicht da sind, was willst du da machen? Ja, kriegst du so Zettel. Hier, ich habe das Paket in die blaue Tonne getan. So with that, Glitter Bomb 4.0. And that is the first of 5 major upgrades this year. The lid shoots off as soon as the package thief tries to open it. Our original design to pull this off was a flywheel that spun up at irresponsibly dangerous speeds. Then we lowered these wheels to make contact with the flywheel, and they shared an axle with the gear, which then used a rack and pinion to launch the lid. But that was just way too over-engineered, even for my lofty over-engineering standards. So that's when we pivoted to a pneumatic system, but space is limited in the box. So we had to custom design these aluminum pressure tanks with a little help from my friends at Protolabs. They hooked me up and 4-0, was der zeigt. Was? Das ist 4-0 Zeichen. Das ist das Hasszeichen. ja, die sollte man lieber in die Formel 1 investieren, anstatt in die scheiß Glitterband von Marc Rober. Nächstes Jahr wird der ein Jahr. Also das erste, was er gezeigt hat, war 3 und die mit den, also das pneumatische System mit den Gloves, hier, wie heißt das noch? Boxhandschuhen. Ja, okay. Also das 3 hat er gar nicht, also Moment, das erste, was abgesprungen ist, das war auch nicht 3, sondern es waren seine ersten Tests, so ein Abspringsystem überhaupt. Okay. Ja, ich habe ja 3.0 nicht gesehen, deswegen weiß ich das halt nicht. Nee. Ja. Die 6 of these in like 2 days, which is why they're mine. Verteilen halt einfach nächstes Mal so Glitter auf der Strecke vor Formel 1. Meinst du, Günther Steiner weiß, was da nee, aber Gene Haas bestimmt oder Kollegen. Meinst du, Gene Haas weiß, dass mit seinen Sachen da so eine Glitterbox? Ich glaube schon. 80 psi, and it's nestled here in the base. And then with the top half on, this Hall effect sensor right here can sense a magnet attached to the lid. So when the lid is lifted, it triggers the air to rush into the pistons, and the boxing gloves do the rest. And the second major improvement is this car horn, because that just feels like it's gonna make things more exciting for everyone. So when the lid first pops off, für Formel 1 holen. Ja. It actually sounds a little bit more like that. Then the third upgrade is the design of the glitter cup itself. This year, instead of an open cup like this that spins all the glitter out in one shot, we have a 2-chambered cup like this, which means we have to fire the glitter 3 separate times. So the way it works is you pour glitter in the top chamber here, and it fills up both chambers. And when the cup spins, the glitter in the lower chamber flies up and out the sides,
but the glitter in the upper chamber is trapped due to the centrifugal force. Then when the cup stops spinning, gravity basically loads the next batch of glitter in the lower chamber first. And so now, of course, it's ready to fly out on the next spin, and so on. This totally passive solution means we get to save one of our 3 glitter fires this year for when we get to the end of the Out Loud countdown sequence. Now, of course, you'll still Kann man die see the Dinger eigentlich standard bestellen und zu Weihnachten verschenken oder so? Stimmt. phones here that record the thief in all directions and upload the footage to the cloud, as well as these 4 canisters filled with 20% more fart spray of legitimately the worst smell you could possibly imagine, as demonstrated by the time I almost killed Macaulay Culkin himself. I still smell it. The 4th upgrade is we have a dedicated onboard microphone to record continuous audio once the package is stolen, and the 5th is this outer casing is now made from this opaque machined acrylic. That means the entire glitter bomb now glows much brighter to light up the scene if it's open in the dark, and it just looks really dope as we play the fake police scanner chatter a few minutes after being opened, to further encourage the thief to get rid of the box so we can recover it. And then the final upgrade for this year isn't actually on the glitter bomb itself. Last year we developed these doormats that would covertly charge the box on these contacts so it would be at full battery whenever it got stolen. That was fantastic, but a lot of boxes were being taken at night, which was leading to footage that just wasn't that great. So to solve for that this year, we designed these planter boxes, and when the sun goes down, the side raises up and they autonomously slide over to swallow up the glitter bomb, concealing it from any would-be thieves in the night without the homeowner needing to hassle with bringing it in and out every day. Then, of course, in the morning, the process reverses and the box is ready to go. So now when the bad guy comes sneaking by in the day and steals it off the porch, the batteries are all at 100% charge, and the box knows it's no longer on the mat, so it starts recording and uploading footage to the cloud, in addition to texting us that it's been stolen and sending GPS location updates. And so if you compare Glitter Bomb 1.0 through 4.0, you can really see the design evolution. And while my lawyers have already made it very clear that I am not allowed to sell this, if I did, it might look something like this. Glitter Bomb 4.0 is our most advanced glitter bomb ever. Warum darf er das nicht? Werbespot. In Amerika darfst du Complex, alles. yet simple. A sleek and porch-informed design now includes a car horn from a Toyota Corolla and 20% more fart spray. A completely redesigned multi-spray glitter cup with a pound of our finest biodegradable glitter means your porch pirate will remember this moment for a very long time, but especially in direct sunlight. Oh, and there is one more thing. Introducing the world's first self-launching lid. Alter, das sieht schon ziemlich cool aus. Holy shit, Glitter Alter. Bomb 4.0. Also eigentlich müsste er es nur noch hinkriegen, dass der Glitter danach irgendwie feucht wird. Ja. So von dem Fartspray oder so. Because sometimes revenge is a dish best served fabulously. Geil. So Sogar there it das is. Apple-Logo And while you drauf. can't Geil. buy Glitter Bomb 4.0, if you want to support more efforts like this, you can rock this stylish wireframe Glitter Bomb hoodie here, or we've also got this cool retro pop art version for 4.0 with the boxing gloves, available of course only at marcrober.com. And so now all that was left to do was to put it out on porches all across America and wait. And we didn't have to wait long. weißt du? Voll Kannst Das die ist halt Rollen schon echt schon sehen. krass. Ja. Und alles ist verkabelt. Ja. Da achtest du halt nicht drauf, wenn du Nee, abgelaufen überhaupt bist. nicht. Aber, Also, Aber voll gut, wie viele davon Masken tragen. Wait a sec, Naja, is Peter, that who I also- think it is? And sure enough, Fort Nuts had run out of walnuts, so instead of trying to make an honest squirrel's living, Fat Gus had apparently turned to a life. And speaking of which, I'd like to quickly point out that whether squirrels are stealing your birdseed so you build them an obstacle course, or humans are stealing your packages so you go full Home Alone, the beauty about being an engineer is you can come up with clever solutions for your real-life challenges. Nice. It's like a superpower, but a superpower you can learn, and I'd love to see other people catch that spark, which is why a few times a year, I teach a month-long creative engineering course, and enrollment for the New Year's session is open still.
starting right now. Over the course of a month, you're gonna watch me design and create Wollen 3 nicht mal builds from Sepp sowas scratch, but the kaufen? best Ja, wollte ich auch gerade sagen. Sepp, kannst du nicht mal Sepp, Da muss kaufen aber einen wir Monat das? freigestellt werden, das ist ein bisschen tricky. Dann machst du deine Als ob das Engineering Vollzeit dann ist. baust du uns Moment, auch mal das irgendeinen sind doch immer nur Scheiß. so Du Aber hast ich ja soll jetzt ja gar- so einen geilen Scheiß ja auch bauen. Das sind ja immer nur so. Ja, ist alles für nahe Arbeitszeit. Das ist ja, Ach meinst du, so. meinst du, die Leute, die den Kurs nehmen, lassen sich alle für einen Monat freistellen von ihren netten Arbeitgebern in Amerika? Wahrscheinlich nicht. Also genau, das sind ja immer nur so Sessions. Also meinetwegen darfst du frei machen, wenn du das Video machst. Da steht 5 bis Cool für 10 mich. Stunden pro Woche für 4 Wochen. Ist, was kostet das eigentlich? part is, Also I'm gonna normalerweise guide weiß ich, you dass through du finishing 3 creative builds of your own. So Sorry, was denn? Normalerweise kannst du damit relativ gut Geld machen. Ach, guck mal, $250. Für eine Session? Nee, für die 30 Tage. Ey, das ist ja mega Für günstig. eine Sicher, kleine das Class. ist aber nicht live. Dann kriegst du doch bestimmt so ein Video, so eine Das PowerPoint-Präsentation. habe ich mir jetzt so schnell auf der ganganzen Seite nicht angeguckt. Also für aber, 250 Euro setzt er sich aber nicht persönlich mit dir hin und erklärt dir, wie man geile Projekte plant. Das glaube ich Da, warte, nicht. das ist eine der Fragen. Are classes live? Do I have to log in? All the video lessons are pre-recorded, allowing Ja. you to watch them whenever is best for you. whether you're a complete beginner Trotzdem or an okay. experienced engineer, the class has been designed to meet you wherever you're at and level up your skills. So go to monthly.com/Marc Rober or use the link in the video description, then go sign up as a New Year's resolution goal and let's hang out making some cool stuff. And now for Hat the der nicht auch sparkly irgendwann mal karma. so eine Plastik-Entfernungsmaschine gebaut für die Meere? Plastikentfernung. Weil ja Team Seas halt auf seinem Pullover Das kann haben. sein, ja. Oh, fuck. Oder vertue ich mich da? Ich habe immer Ich weiß gedrückt. nicht. Oh, bei mir Peter? läuft noch alles. Mich hast du nicht kaputt gemacht. Peter ist weg. Peter, bist du noch da? Peter, bist du weggedrückt? Nein. Berlin Nee, dann ist explodiert? alles gut. Ich habe Enter gedrückt, dann macht er einfach nur ein neues Fenster auf. Aber ja, das kann sein, dass er das mit der Plastikmaschine da irgendwie auch gebaut hatte. Alter. Fuck. So he hides it under some clothes, and a few minutes later, he brings in a consultant. It's a tracking device. Oh, no. Ja, schade. Smart like What do we do? What do we do? What do we do? What do we do? Geil, schön in die Küche. Er guckt Wie er ein bisschen komplett- doof. That wins the überfordert. award for our most contemplative thief ever. Der ist voll entspannt. Ich mag auch viel gut. I've sped this footage up to double time. Ey, der ist ja übelst entspannt. Selbst das Stinkespray juckt So ihn we have to nicht. make up his mind with a third round of glitter, fart spray, and then the So sehen, wie countdown. gut verblendet war. Alter, juckt ihn null. 15, 14. And as if stealing a glitter bomb wasn't a bad enough choice already, this guy doubles down and decides to open it in his Oh car. Gott, ein Auto, Alter, ist schon... Oh, ey. Das ist ja voll gefährlich. Das ist ja übelst gefährlich, Alter. Er fährt einfach weiter. Und das Stinkespray kriegst du nie wieder aus dem Auto Kommt noch. raus. Da kommt noch. Ein Auto, Alter! Iiii. Alter. Und noch mehr Glitter. 15, 14, 3, 2, Da schmeißt du raus. Ja. And it's worth mentioning, of course, we have to make multiple glitter bombs because sometimes they do take a beating. And yet they battle through the pain like champs. Did they see you take it? Nobody saw me. Like Harry and Mark. And they're referring to our dead giveaway shipping label here with Harry and Marv Geil, on Wet Bandit Geil. Ray. Bad, but I really want to open it. Here, flip a coin. Can I keep it?
And apparently they landed heads, because a few hours later, this happened. Oh, der Hund muss da weg. Ich finde das geil. Nicht mehr drauf. Oh, das stinkt. Das war die Händestifte, finde ich gut. This guy stole it and took it straight to a pawn shop to try and negotiate a deal. Was? No, give me 100. Okay, das wäre aber nice. Brand new. Come on. The wrapping looks kind of weird. No, that's 2021. No. Open it and see if it's just Let me open it. Oh mein Gott. 100. And this one's hilarious to me, because if he wouldn't have gotten greedy, he could have walked out of there with $400. Alter, wollte ich Das ist sehr unangenehm. Er wollte halt den da verkaufen. And instead, he gets $0 and a bedazzled jacket. Ja, schade. Oh mein Gott, das ist gut. Leute. Ich dachte, der wäre gerade auf dem Klo. Das dachte ich auch. What the fuck? Macht sie sich gerade die Nägel? Ja. Jeder kennt sich gerade die Nägel. Das Geräusch. Das ist so laut. Alter, wie viele Leute da echt. Oh, was how full Oh Gott. Oh. Alter, der hat nur ein Handtuch an. It's a trick. I'll fool you. Warum verpixeln die eigentlich manche Leute und manche nicht? Ja, manchen ist das wahrscheinlich egal und manchen ist das nicht egal. Meinst du, die haben da vorher angerufen gefragt, er wollte ja eigentlich verpixelt werden, oder nicht? Nee, aber Keine ich glaube, Ahnung, da werden sich manche wahrscheinlich beschwert haben dann oder sowas, keine Ahnung. Ich verstehe das auch nicht so ganz. Die steht ja nicht drauf hier, meldet euch bei Marc Rober, oder? Oh, meinetwegen können die Leute auch angeprangert werden, wenn sie halt da geklauen, ne? Also das ist jetzt auch nicht so. Ich frage mich nur, warum und warum. Ja, das ist eine gute Frage. It stinks! Ach echt? Whoa. I'll throw it away. Oh, Ich bin dafür 5.0 halt irgendein Taser oder sowas. Ja. Wenn du Die den einfach da einen anpackst, Stromstock dann kriegst du kriegen. einen Stromschlag. Das ist eigentlich ganz nice, Jay. Oder so ein bisschen Milzbranderreger oder sowas wäre auch Wow. gut. Ja, Taser oder Milzbrand ist beides gut. Auch geil, das They von der eventually threw it Schütze. away, and then went the extra mile to help us rinse off all the glitter. Ja. Followed up Das with a light kaputt. dusting. Last year, if you might recall, Dass die we went up Handys to dann San wenigstens nicht rauszocken. Ja, geht nicht. Das Ding ist ja festgeschraubt. Also, das ist schon so gemacht, dass du das nicht einfach offen kriegst. Ja. Okay. Und du weißt ja auch nicht, dass da aka Handys drin sind. Also ich Ja. glaube, du siehst siehst von ja Das außen ist so nicht versteckt, da sind halt nur so Löcher drin, wo die Du siehst durchfilmen. die Kameras halt, ne? the car breaking capital of the world, and got a glitter bomb taken in a matter of minutes. And while we never got them to actually open the box, it did have an interesting conclusion. Das war letztes Mal, yo. Das war krass. Da hat er darauf geballert. So this ja, year, genau. naturally, we went back, and at the end of day one, we had no takers. But then we stopped for like 2 minutes to get some snacks for the trip home, and when we came back to the car, we saw this. They took the backpack with the GoPros, but left the freaking glitter bomb. So now it was definitely on. So we went back to that exact spot the next day, and within 10 minutes, this happened. Ja. Als ob die auf der Straße. And you can see here just how quickly they work. Ach, krass. You can literally hear them doing another smash and grab here, not 4 minutes after they smashed our window. Come on, come on, come on, come on. Lol. Der war sogar da. And unfortunately, in all the jostling of stolen goods, the glitter bomb had a false trigger. And they were on to us.
Ah, schade. Scheiße. So for keeping track at home, that's Car Thieves with 3 points and me with 0, without a single ounce of glitter being fired. Now, I'm not proud of that, but there is a silver lining here because the police rolled up on us after this break-in, and let's just say they are both familiar with and fans of the work being done here. In fact, they were actually tracking the guys that smashed our window, but then they lost them. So next year I'll be joining forces with them in some capacity, and I'm giving a Marc Rober guarantee that I'm gonna get some points on the board. Verbündet sich jetzt mit der Polizei. Geil, geil. Also endlich tasern. Yes, let's go. What the fuck? Weil die Polizei Just run their whole operation in the process. So make sure you're subscribed if you don't want to miss that. But it wasn't just the police who'd heard about the glitter bomb this year. Just like before, we also put some glitter bombs by a few group mailboxes, and I'm happy to report that the overwhelming majority of people do the right thing and either don't take it or even go out of their way like this nice lady. In fact, they were stolen approximately half as often as last year. So either people are getting more honest or perhaps, I don't know. Enough people have seen these videos that it's the devastating power of glitter that's encouraging more civil behavior. And I'll just leave you with 2 pieces of evidence that kind of seem to support this working theory. Oh, lucky. That lucky shit right there, man. That stuff money can't buy. Oh, you son of a... Oh, it's one of those, gifts? Oh, wow. I see that on TV, man. What's it do? What the fuck? What? Why? Schade. The glitter that he showed on TV was that sticky kind. People from taking people's stuff in the front of the house. God, right in my house. That thing has a tracer on it, too. The cops are gonna be right outside. Dass wir das alles so kennen. Ja, das ist schon nett. Hab ich im Fernsehen gesehen. One of those package feed things that spread out fart and glitter. If this thing is going to start talking in 5, 4, 3, 2, 1. So just don't steal packages because it's not nice. But if you do need some extra incentive, just know you might be opening next year's glitter bomb. It is one of those glitter bombs, and it has fart smell and everything. And trust me, you don't want to meet version 5.0. Krass. Oh. Einfach echt immer beeindruckend, was der da so macht, ne? Also das ist schon beeindruckend, echt geil. wie viele Leute das da so klauen und wie das dann bei denen aussieht, wenn die das aufmachen. Echt interessant. Ja, aber so froh auf nächstes Jahr. Wenn ich mir hier so angucke, ne, das ist Berlin, also ich glaube, da stellst du das Ding auch nicht lange irgendwo hin, ohne dass das jemand mitnimmt. Nein. Bei uns auch nicht. Also. Nein. Wäre nur nicht ganz egal, glaube ich. Bei mir haben sie, was war's, hier, was haben sie geklaut hier? Geschmacksverstärker-Bums. MSG? Glutamat. Ja, Glutamat. Also. Ja, ich freue mich auf nächstes Jahr, wo er dann sich mit der Polizei zusammentut, um die Autodiebe endlich dingfest zu machen. Das könnte nochmal sehr unterhaltsam werden. Ja. Das werden die dann wieder benutzen bei diesen Sendungen irgendwie Live-Cops oder irgendwie so ein Kram oder so. Geil. Und das war's mit dem heutigen React. Vielen lieben Dank, dass ihr eingeschaltet habt. Bis zum nächsten Mal. Haut rein. Tschüss.